My smy byli ze šulerjemi jenož jen tydźeń w Berlinje, z radworskimi šulerjemi žno. A to jo, to šće ta murja była njejo. A žortnica, to smy my jěli potom wšetcy něhdźe druhdźe sej tón Berlin wobhladować. Jutře my pojědźemy do Potsdam, to pak dyrbimy my cyły kónc přez zapadny Berlin jěć. Z tramwajku neskeraj. Zadźeržće so porjadnje, budźće z měrom, ale wobhladajće sej wšo. A to su, my musimy 26 byli, to skoro jen cyły wotdźěl był. To su pomějali, mali mylčo, na tón bok, na tón bok. Cyły čas jěli. A potom nam na jednym domskim stało Konsum. A da jen šuler prajiše: „Gott sei Dank, jetzt sind wir wieder in Deutschland.“ Tón zaćišć był, te su sej musli zapadny Berlin to wukraj. No to wurazni, tute prajenjo na tym słowje Konsum. „Gott sei Dank, jetzt sind wir wieder in Deutschland.“ Smy musli wukraj, hdyž smy my w zapadźe.